Ce isal piês di un amì fals? Un amì fals che no fevele furlan. Juste, ma jo o fevelavi di amîs fals tes lenghis. Ah no, spiete, di ce fevelistu? Tu âs di savê che i amîs fals a son chês peraulis che i somein a altris di altris lenghis, però a àn significâts diferents. Ancje fra furlan e talian a 'nd è câs. Metìn che la madone ti invidi a cene. La madone e je la mari de tô femine. E la femine e je chê che tu âs capît. Pene che tu rivis, no sta fâ il gnogno, no sta bussâ a la puarte. Par buine creance si tuche la puarte, no si le busse. In cjase, tô madone ti cjale e ti dîs che tu intrighis. Sta cuiet, no pense che tu sedis un biel fantat, ma che tu i dâs fastidi parcè che tu sês tal mieç dai pîts. Jerie buine la raze? No, chê li si clame baracule. La raze e je cheste. Se ti pice la schene, no tu âs di gratâle, tu âs di russâle. Par furlan o gratìn dome il formadi. Finîts i plats principâi, mangjiti un armelin. No chel li, chel culì. Ancje se la besteute si la clame cul stes non. Sêstu passût? Ore di lâ tal jet. Se tu russis, no tu duarmis. Un durmion vêr al roncee. Buine gnot. Dut clâr? Sigûr. Brâf chel frut.